Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Алена Алтухова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Икӗ ылтӑн, пӗр кӗмӗл. Чӑваш Ен универсиада ҫӗнтерӳҫине Полина Федоровна кӗтсе илчӗ. Пусма татӑкӗ, кайӑк тӗкӗ, йывӑҫ хуппи. Япӑх куракан ачасем валли вӗсенчен кӗнекесем тӑваҫҫӗ. Аварисен шучӗ чакнӑ, хваттер ҫаратнӑ тӗслӗхсем нумайланнӑ. Шалти ӗҫсен министрӗ пӗрремӗш ҫур ҫулти кӑтартусене пӗтӗмлетрӗ. Ҫӗрпӳ районӗнчи Ҫӗнӗ Катек ялӗ ҫывӑхӗнче ӗнер 17 сехет те 20 минутра авари пулнӑ. Малтан палӑртнӑ тӑрӑх, Kia автомобиль Форд автобуспа ҫапӑннӑ. Ку ыйтӑва республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев тимлӗхре тытать. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ аманнисене вырнаҫтарнӑ больницӑсене ҫитсе килчӗ. Ҫӑмӑл автомашинӑн водителӗ ҫул-йӗр ҫинче хӑйӗн машинине тытса чарайманран пӗр вырӑнта ҫаврӑнма пуҫланӑ. Унтан хирӗҫ килекен ҫул ҫине тухса кайнӑ. Вара «Форд Транзит» автобуспа ҫапӑннӑ. Ҫавна пула микроавтобус кювета вӗҫсе кайнӑ та ҫаврӑнса ӳкнӗ. Ҫӑмӑл машина водителӗпе пассажирӗ йывӑр аманнӑ, больницӑна лекнӗ. Юлашки кӑтартусемпе аварире 19 ҫын аманнӑ, вӗсенчен ҫиччӗшӗ ача. Пӗчӗккисене ача-пӑча больницине леҫнӗ. Тӑваттӑшне паян кӑларнӑ, тепӗр виҫҫӗшӗ больницӑрах. Пӗтӗмӗшле халӗ пилӗк ҫын больницӑра. Йывӑр аманнисем ҫук. Киа рулӗ умӗнче пулнӑ хӗре операци тунӑ. ШМ ӗҫченӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, икӗ машинӑн хӑвӑртлӑхӗ пысӑк пулнӑ. Евгений Тихонов Форд пассажирӗ пулнӑ. Вӑл автобуса ларсанах пиҫиххипе ҫыхӑннӑ, анчах та ыттисем кун пек туман. Ҫавна май машина ҫаврӑннӑ май чылайӑшӗ хӑй вырӑнӗнчен тухса ӳкнӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов. Правительство ҫуртӗнче паян республикӑри предприяти ертӳҫисемпе влаҫ органӗсем тӗл пулчӗҫ. Канашлура Чӑваш Ен экономикине тата унӑн инвестици климатне лайӑхлатасси пирки калаҫрӗҫ. Чи малтанах Михаил Игнатьев Чӑваш Республики Раҫҫейри ытти регионсен йышӗнче экономика кӑтартӑвӗсемпе тӑххӑрмӗш вырӑн йышӑннине пӗлтерчӗ. Ҫакӑ бизнеспа общество килӗшӳре ӗҫленине кӑтартать терӗ. Кредит тӳлес енӗпе те малтисен йышӗнче эпир. Михаил Игнатьев предпринимательлӗхе аталантарас енӗпе хушу кӑларнӑ. Республикӑри экономика министрӗ Владимир Аврелькин Раҫҫейри ытти ҫӗршывсем санкцисене тӑснине пула ют ҫӗршыв таварӗсене хамӑрнисемпе улӑштарма тӗрлӗ ӗҫсем иртнине пӗлтерчӗ. Ҫак политика кампанийӗ 2020-мӗш ҫулччен ӗҫлӗ. Халӗ республикӑра тӗрлӗрен тӗрлӗ предприятисем уҫӑлаҫҫӗ. Шел те, вӗсенчен нихӑшне те федераци шайӗнчи субсидипе тивӗҫтермен. Ҫавӑнпа та проектсене Раҫҫей Правительствине кӑтартсах тӑмалла. Ял хуҫалӑх тытӑмӗ те аталанать. Кӑҫал 25 пин тоннӑлӑх ҫӗрулми управӗ туса хунӑ. Ҫитес икӗ ҫулта 100 пин тоннӑлӑх тума палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Андрей Спиридонов. Шупашкарти Питукасси ҫывӑхӗнчи 60-мӗш ҫулсенче тунӑ каяш купи тахҫанах тулса ларнӑ. Ҫӳп-ҫап тавралӑха сӑнсӑрлатни те куҫкӗретех. Ҫӗнӗ Шупашкарти Химпром ҫывӑхӗнче вырнаҫнӑ хытӑ каяшсене тирпейлекен хальхи йышши полигон уҫӑлсан ҫӳп-ҫап ыйтӑвӗ татӑлмалла. Асӑннӑ полигонӑн тӗллевӗ хытӑ каяшсене тирпейлесси тата вӗсене сиенсӗрлетесси. Вӑл Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкар тата Шупашкарпа Сӗнтӗрвӑрри районӗсенчен ҫӳп-ҫап йышӑнӗ. 32 гектар ҫӗр лаптӑкӗ ҫинче вырнаҫнӑ полигон ҫулталӑкне 200 пин тонна каяша тирпейлеме пултарӗ. Чи пӗлтерӗшли – ҫӳп-ҫапӑн пысӑк пайне тепӗр хут производствӑна ярӗҫ. Ку полигона 2011 ҫулта тума тытӑннӑ. Анчах конкурсра ҫӗнтернӗ подрядчиксем хӑйсен тивӗҫӗсене кирлӗ шайра пурнӑҫламаннине кура килӗшӗве пӑрахӑҫланӑ. Урӑхла вариантсем шыраса тупрӑмӑр частный организацине, вӑл пирӗн инвестор, концессионер. Вот патшалӑхпа коммерци организаци принципӗпе ҫак проекта паянхи куна эпир ӗҫе хӑвӑртрах ярасшӑн. Ҫак проекта хута яма патшалӑх хыснинчен 623 миллион тенкӗ, каяшсене тирпейлесси коммерцилле организаци 850 миллион тенкӗ хывнӑ. Асӑннӑ учрежденин пурӗ пӗр миллиард та 400 ытла миллион тенкӗ уйӑрмалла. Укҫа-тенке вӑл малашне ҫӳп-ҫап тӑкакансенчен тавӑрӗ. Анчах ҫак ӗҫ вӑраха тӑсӑлнӑран квитанцисенче вӑл пӗлтерӗшлӗ хӑпармалла мар. Хальлӗхе ӗҫсем планпа килӗшӳллӗн пыраҫҫӗ. Ҫурла вӗҫӗнче ҫак полигона пӗрремӗш ҫӳп-ҫап турттаракан машинсем килмелле. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Анастасия Алексеева, Сергей Рябчиков. Раҫҫей халӑх фрончӗн Чӑваш Енри хастарӗсем тӑваттӑмӗш хут Вӑрнарта пулчӗҫ. Чукун ҫул ҫывӑхӗнчи бараксенче пурӑнакансене ҫӗнӗ ҫуртсем илме пулӑшасшӑн вӗсем. Анчах хальлӗхе вӗсен кунта пурӑннине ҫирӗплетекен хутсем ҫук. Пуйӑс килет, пуйӑс. Пуйӑс каять, ҫур ӗмӗр иртсе каять. Вӑрнарти Путевая урамра пурӑнакансем юхӑннӑ ҫуртсенчен куҫайманшӑн хурланаҫҫӗ. Кунта вӗсен хӗл каҫма вутӑ хатӗрлемелле ҫулсем ҫук, шыв пахалӑхӗ те тивӗҫтермест. 50 яхӑн ҫын ҫакӑнта кун кунлать. 74-мӗш ҫулта 5 декабрӗнче панӑ пире ҫакӑнта СМП 556, иккӗмӗш путь строить тун чухне. Ун чухне лайӑхрахчӗ ӗнтӗ, конечно, ҫӗнӗ пулнӑ пурте, мӗн пулнӑ. Колодец та ун чухне пирӗн кун пек хамӑр патра пулман лере центрта пулнӑ, туса панӑччӗ. Но ун чухне йӗркеллӗрехчӗ, кайран вот 79-м 79-мӗш ҫулта в общем СМП куҫса карӗ вӑл 556 Красноуфимскине. Вот ҫантан эпир бесхозный юлнӑ. Поездсем иртсе кайнӑ ҫине сӑпкари пек силленсе выртатпӑр. Сӑпкари пек. Мӗннисем, кружкӑсем, стакансем веҫех вӑйсем чӑнкӑр-чӑнкӑр-чӑнкӑр-чӑнкӑр туса лараҫҫӗ веҫ пурте. Мӗн ҫинче. Веҫех чӗтренет. Кыршӑ хамӑр ҫине йӑтӑнса асран та хӑратать. Силленет те. Тяжелыйсем кайҫҫӗ тем более. Йывӑр поездсем каяҫҫӗ кил тепӗр чухне. Но поездсем кашни 7 минутра пӗрре каять. Йӗке хӳрисемпе шӑшисем, таракансем те иленнӗ-мӗн. Ҫӳп-ҫапа вӑхӑтра илсе тухманнипе ҫыхӑннӑ ку. Шпалтан купаланӑ ҫурт никӗсӗсем ҫӗрме пуҫланӑ. Электропӑралуксен юсавсӑрлӑхне пула инкек тухма пултарать. Пире хӗл каҫма икӗ машин вут кирлӗ. Вот ҫавӑн пек вот. Пӗр машинки тӑрать 8000. Вот пире вут валли только кирлӗ 16 000. Ҫавӑн пек. Газ кӗртмен. Газ кӗртмен. Пирӗн услови газ услови вообще ҫук. Раҫҫей халӑх фрончӗн Чӑваш Енри хастарӗсем Вӑрнар хула тӑрӑхӗн администрацийӗпе кунта пурӑнакансене пулӑшас тӗллевпе мӗн тумаллине ҫырура ҫирӗплетнӗ. Ҫапах та вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсем палӑртнӑ тӗллевсене пурнӑҫлама васкамаҫҫӗ-мӗн. Вутпа кӗрешмелли хатӗрсемпе тивӗҫтермен, ҫӑлти шыва анализ туман. Эрне хушшинче ҫак ӗҫе ирттерме хушрӗҫ Раҫҫей халӑх фрончӗн пайташӗсем. Маларах тимлӗх уйӑрман, мӗншӗн тесен вӗсем пирӗн мӗн ҫинче пулман, пирӗн баланс ҫинче пулман тесе. Ну, калама ун пек те юрамасть, пирӗн поселокра пурӑнаҫ, значит, вӑл пирӗн жительсем. Пирӗн ҫав ӗҫсене туса пымалла пулнӑ, конечно. Кӑҫалхи авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен Путевая урамри ҫынсене ку ҫуртсене пурӑнма юрӑхсӑр тесе черете тӑратасшӑн. Халӑх фрончӗ унпа ӗҫлет, вӑл ытти районсенче ҫеҫ мар тата пӗтӗм ҫӗршывӗпе-ҫке-ха. Ҫавӑнпа Вӗсене ку программи вӑл 16-мӗш ҫулта пӗтет, анчах та ҫавӑн пек туса пӗтермен ҫуртсем вӗсем ҫӗнӗ программа уҫӑлать, ҫавӑнта кӗрсе юлччӑр тесе халӑха ӑнлантарса парас пулать. Вот эп район пуҫлӑхӗсене те ҫавна ыйтрӑм ӗнтӗ. Паян тӑхӑр баракран пӗри ҫеҫ муниципалитет тытӑмӗнче. Ыттисем хуҫасӑр шутланаҫҫӗ. Пурлӑха ҫирӗплетекен документсем те ҫук. Кадастр палатинче вӗсене ҫур ҫул тӑваҫҫӗ. Унтан тин муниципалитет вӗсене хӑй балансне кӗртет. Малалла республикӑри строительство министерствине авариллӗ ҫуртран куҫарма ыйтмалла. Ҫавӑн чухне программӑна кӗме май пур. Пӗтӗмпе пирӗн Вӑрнар районӗпе ҫак 3 ҫул пӑхнӑ плана 112 ҫемье ҫӗнӗ хваттерсенче пурӑнма пуҫлаҫҫӗ. 17-мӗш ҫул пуҫламӑшӗнче унпа ӗҫлеме пуҫласан пӗрмӗш ҫын ҫак 17-мӗш ҫул вӗҫӗнче хваттерне илме пултарать тесе. Регина Кубайкина, Олег Якимов, Республика. Республикӑра шкул ӳсӗмне ҫитмен ачасем валли вӗренӳ учрежденийӗсем уҫас тӗлӗшпе юлашки ҫулсенче ырӑ улшӑнусем сахал мар пулса иртрӗҫ. Ҫак тӗллевпе хыснаран 3 миллиард тенкӗ уйӑрнӑ. Элӗкпе Хӗрлӗ Чутай районӗсенче те кӑҫал ҫӗнӗ ача пахчисем хута каймалла. Ӗҫсем мӗнле пынипе паллашма вӗрентӳ министрӗ рейда тухрӗ. Малтанах министр Элӗк районӗнчи Ураскилт ялӗнче пулчӗ. 80-мӗш ҫулсенче хӑпартнӑ ҫуртра шкулта йӗлтӗр бази те, ача-пӑча лагерӗ те ӗҫленӗ. Пӗлтӗр вара ӑна тӗпрен юсаса ача пахчи уҫма палӑртнӑ. Ӗҫе вӗҫне ҫитерсен кунта виҫӗ ушкӑн уҫӑлмалла, пурӗ 40 ача валли вырӑн пулӗ. Учреждение тӗпрен юсама 24 ытла миллион укҫа тӑкакланӑ. Халӗ кунта шалти ӗҫсем пыраҫҫӗ, электрооборудовани вырнаҫтараҫҫӗ. Авӑн уйӑхӗнче садик хӑйӗн алӑкӗсене пӗчӗк пепкесем валли уҫӗ. Ураскилтри ача сачӗ ӗнтӗ вӑл пирӗн икӗ ял поселенине валли пулать, Мӑнвыл валли пулать тата Ураскилтсене валли пулать. Мӑнвылта та пирӗн ача сачӗ ҫуккӑ, Ураскилтре те ҫук. Ҫак ушкӑн уҫӑлсан пирӗн ҫак икӗ поселенипе шкула ӗҫлемен ачасем валли пысӑк проблемӑсем пӗтеҫҫӗ. Хӗрлӗ Чутай пӗлтӗр ача сачӗ тума тытӑннӑ. Кунта 160 ача валли вырӑн пулӗ. Садик калӑпӑшӗ 3000 ытла тӑваткал метрлӑ пулӗ. Пирӗн района чӑнах та ҫакӑн пек ҫӗнӗ хальхи вӑхӑтри требованисемпе садик пирӗн чӑнах та пулман. Малтанхи садиксем вӗсем хӑй вӑхӑтӗнче тунӑ, анчах та вот ҫакӑн пек садик пирӗн кирлӗ пулса. Ӗҫсем планпа килӗшӳллӗн пыраҫҫӗ. Ача пахчине тумашкӑн 96 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Паян стенасене хӑпартаҫҫӗ. Ӗҫсем раштав уйӑхӗнче вӗҫленмелле. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов. Ӑсчахсем палӑртнӑ тӑрӑх, тӗнчене эпир 85% таран куҫ урлӑ хаклатпӑр. Анчах та пирӗн хушӑра суккӑрсем е япӑх куракансем те йышлӑ. Сывлӑх сыхлав министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, республикӑра паян 130 ытла куҫ курманнипе сусӑр ача шутланать. Вӗсен тавра курӑмне пуянлатас тӗллевпе Шупашкарти 113-мӗш ача пахчинче тӑрӑшакансем пӗр кӑмӑллӑ пулса ятарлӑ кӗнекесем хатӗрленӗ. Пусма татӑкӗ, кайӑк чикӗ, шыв хӗрринчи чул, йывӑҫ хуппи. Ку кӗнекесене хатӗрлеме мӗн кирли пӗтӗмпех алайӗнче пур. Куҫ курманнисен туйӑмлӑхӗ ҫав тери пысӑк. Куҫ курманнине вӗсем пӳрнесемпе тӗпчесе пӗлеҫҫӗ. Кӗнекесемпе туслаштарнӑ май вулама вӗренме хистеҫҫӗ, пӳрнесен сисӗмлӗхне, хусканӑвне вӑйлӑлатаҫҫӗ. Ку кӗнекесенчен те хитре, ҫутӑ та хаваслӑ тӗссем, тӳрӗ йӗрсем, шӑрҫасемпе тӳмесем, фигурӑсемпе ӳкерчӗксем, ачасене ҫут ҫанталӑкри тӗрлӗ материалсем ачасене илӗртеҫҫӗ. Вӗсен сисӗмлӗ пӳрнисемпе пӗрле пӗр вӑхӑтрах вӑйсӑрланнӑ куҫӗсене ӗҫлеттерме хистеҫҫӗ. Хальлӗхе ылтӑн уҫӑ ача садне ҫӳрекенсем кунти вӗрентекенсем тӑрӑшнипе, ашшӗ-амӑшӗ пулӑшнипе ҫулталӑк хушшинче 15 кӗнеке тума ӗлкӗрнӗ. Вӗсене пурне те Толстой ячӗллӗ куҫ япӑх куракансен ятарлӑ библиотекине парнелеме палӑртнӑ. Тӗллевсем пысӑк-ха. Хӑйсен ӗҫне вӗсем малалла тӑсасшӑн. Кӗнеке авторӗсем каланӑ тӑрӑх, вӗсене хатӗрлеме укҫа та мар, кӑмӑл пулмалла теҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев. Унсӑр пуҫне республикӑра япӑх куракан ачасем валли вӗрентӳ кӗнеки кӑларасшӑн. Унпа ачасем республика географине тӗпчеме пултарӗҫ. Ҫавӑн пекех Чӑваш Республикин географийӗ карттӑ тухӗ. Ӑна чӳк уйӑхӗ тӗлне вӗҫлеме палӑртнӑ. Куҫ япӑх куракансемпе пач курманнисем валли хатӗрленӗ Чӑваш Республикин географийӗ аудиокӗнекисем вара ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ тӗлне пысӑк парне пулӗҫ. Асӑннӑ вӗренӳ пособийӗсен авторӗ Зоя Трифонова. Наци телерадиокомпанийӗнче тӑрӑшакан сасӑ режиссерӗсем дисксене хатӗрлесе ҫитернипе пӗрех. Ятарлӑ кӗнекесем республикӑри 600 ытла шкул библиотекине пуянлатӗҫ. Кӑнтӑр Корейӑри Кванджу хулинче иртекен универсиадӑра икӗ чӑваш хӗрӗ пьедестал ҫине хӑпарнӑ. Полина Федорова икӗ ылтӑн, пӗр кӗмӗл, Марина Пандакова кӗмӗл медаль ҫӗнсе илме пултарнӑ. Вӗсемсӗр пуҫне универсиадӑна тепӗр икӗ чӑваш спортсменӗ хутшӑнать. Шупашкарти чукун ҫул вокзалӗнче паян Полина Федоровӑна кӗтсе илчӗҫ. Полина Федорова Чӑваш патшалӑх университетӗнче экономика факультечӗн иккӗмӗш курсӗнче вӗренет. Унсӑр пуҫне гимнастика шкулӗнче ӑсталӑхне туптать. Кунта ултӑ ҫулта чухне пӗрремӗш хут лекнӗ вӑл. Халиччен Полина пысӑк ӑмӑртусенче палӑрман. Ҫавӑнпа та универсиадӑри ҫӗнтерӳ уншӑн питӗ пӗлтерӗшлӗ. Полинӑн кӑтартӑвӗ чӑнахах та пысӑк. Виҫӗ медаль пӗр ӑмӑртура кун пекки пирӗн универсиадӑра пулманччӗ-ха. Ҫавӑнпа та питӗ савӑнтарать. Чӑвашра ҫак спорт гимнастики вӑл малаллах ӳсӗмӗсем пулсах пыраҫҫӗ. Спортсменсем пур. Ҫавӑнпа та малашлӑхӗ спорт гимнастикин пулатех тетпӗр. Полинӑпа юнашар Корейӑра унӑн тренерӗ Ирина Николаева пулнӑ. Ҫамрӑк гимнастка ӑмӑртура хӑйне питӗ ҫирӗп тытнӑ. Пысӑк ҫитӗнӳ тума ӑна аякра пулин те ҫывӑх тӑванӗсем, аслашшӗпе асламӑшӗ, кукамӑшӗ те пулӑшнӑ. Ашшӗн евӗр юлмасть. Молодец, конечно. Тӗлӗнмелле, теп, хама та пӗчӗккӗ чухне шутламастӑн вӗт-ха мӗн пулать тесе. А все-таки вот питӗ настойчивый вӑл. Тренировкӑна каяс мар такие хӑраса ӳкет. Ай, каймалла, каймалла, я говорю. Аллусене пӑх-ха, мӗнле мозолисан. Ну и что, говорит, теперь. Пӗр тренировкӑран та сиксе юлман, пӗр тренировка та ирттермен. Эп ахальтен пулсан тет шкула тет каймасӑр тет, но тренировкӑна эп ҫавах каятӑп тет. Питӗ мӗнле калас ултӑран. Провожать патӑмӑрччӗ, камӑн вӑхӑт пур. Кӗтсе илнӗ, леҫсе янӑ, кӗтсе ларнӑ унта тренировкӑра. Пӗчӗккӗ чухне, пӗчӗккӗ чухне халь кайран ҫитӗнсен те хӑех ҫитӗнме ҫӳреме пуҫларӗ пӗчченех. Но питӗ хытӑ савӑнатпӑр. Куҫҫульсем юхаҫҫӗ ҫавӑн пекех, ҫавӑн пекех питӗ лайӑх. Полина пушӑ вӑхӑтра ахаль лармасть. Тутлӑ кукӑль пӗҫерме, тӗрлеме юратать. Анчах уншӑн хальлӗхе спорт малти вырӑнта. Регина Кубайкина, Олег Якимов, Республика. Ҫӗршывӑн тӗрлӗ хулинчи сусӑрсене парафест пӗрлештернӗ. Хавшак сывлӑхлисен ӑмӑртӑвӗ пӗрремӗш хут Шупашкарта пулчӗ. «Спартак» спорт керменӗнче пилӗк районтан тата Шупашкартан спортпа туслисем пуҫтарӑннӑ. Пӗрремӗш ӑмӑртун тӗп тӗллевӗ – медальсем ҫӗнсе илесси те, халӑха ытларах пуҫтарасси те мар. Чи пӗлтерӗшли – сывлӑх енчен кӳрентернӗ пулин те туллин пурӑнма май пуррине ӗнентересси. Ҫак фестивале эпир ӗнтӗ инвалидсене пӗр ҫӗре пухас тесе ирттерес терӗмӗр. Мӗншӗн тесен нумайӑшсем килте лараҫҫӗ, инвалидсем. Ҫак передачӑна пӑхсан, курсан вӗсем пирӗн патне шӑнкӑравлаччӑр. Пирӗн клуба, клуб «Феникс», вӑл Карла Марса 17-мӗш домра шутланса тӑрать. «Феникс» клубра паян тӗнчипех палӑрнӑ спортсменсем те пур. Калӑпӑр, Елена Иванова Паралимпиада ҫӗнтерӳҫи. Спорт мастерӗсем, кандидатсем те нумайӑн. Хӑйсен йышне татах ӳстерме хатӗр вӗсем. Алексей Ефимов акӑ унта нумаях пулмасть лекнӗ. Пӗлтӗртенпе октябрь уйӑхӗнчен пуҫласа ҫакашкал ҫӳремешкӗн заниматься тума вот халь фестиваль тенӗрен ку виҫҫӗмӗш фестивальте участвовать. А так кӑҫал эпир мӗне Саратовская область Балаково хулинче чемпионат Российинче бадминтонпа выляса виҫҫӗмӗш место илсе килтӗмӗр. Парнинче. Маншӑн мӑн достижени. Фестивальте спортӑн пилӗк тӗсӗпе тупӑшрӗҫ. Вӑл шутра пауэрлифтинг, дартс, кӳмепе чупасси, сӗтелҫи теннис, бочча. Килте ларманни, ыттисемпе хутшӑнма тӑрӑшни пур енлӗн аталанма, кӑмӑла уҫма пулӑшать теҫҫӗ кунта пуҫтарӑннисем. Чӑнах та, фестивальте кӑмӑлсӑр ҫын пачах ҫук. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Екатерина Абрамова, Олег Якимов. Кӑҫалхи пӗрремӗш ҫур ҫулта полици ӗҫченӗсенчен 165 пин ҫын пулӑшу ыйтнӑ. Кашни тӗслӗхе тӗрӗсленӗ хыҫҫӑн 7000 ытла преступлени пулнине ҫирӗплетнӗ. Ку пӗлтӗрхинчен 11% ытларах. Ҫапла пуласса ШЭМ ӗҫченӗсем тӗшмӗртнӗ. Кризис тапхӑрӗнче йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсем яланах нумайланаҫҫӗ. Пӗрремӗш ҫур ҫулти хисепсемпе паян шалти ӗҫсен министрӗ Сергей Семенов паллаштарчӗ. Преступлением экономического... Пурлӑха хапсӑннӑ тӗслӗхсем 21, хваттер ҫаратнисем 20% ӳснӗ. Эрехпе тата наркотикпе наркӑмӑшланнӑ хыҫҫӑн тунӑ преступленисем те нумайланнӑ. Хӑш-пӗр районта кӑтартусем уйрӑмах пысӑк. Шӑмӑршӑ районӗнче преступленисем 40% таран ӳснӗ. Красноармейски, Улатӑр, Шупашкар районӗсенче те пӗлтӗрхинчен ытларах. 7000 ытла преступленирен 5000-не уҫӑмлатнӑ. Ҫын вӗлернӗ, мӑшкӑлланӑ ҫынсене пурне те тенӗ пекех тытса чарнӑ. Унсӑр пуҫне иртнӗ ҫулсенче пулнӑ преступленисене те уҫӑмлатма май килнӗ. Акӑ, 20 ҫул каяллахи тӗслӗхре те тинех вӗҫне-хӗрне тухнӑ. Пурне те кӑсӑклантараканни – коррупционерсем. 74 ҫын 240 преступлени тунӑ. Вӗсен хушшинче влаҫ органӗсенче пысӑк должноҫ йышӑнакансем те, депутатсем те, район пуҫлӑхӗсем те, ҫар комиссарӗ те пур. Вӗсенчен ҫурри взятка илнӗ, тепӗр ҫурри вара хӑй вырӑнӗпе усӑ курса коммерциллӗ тытӑма пулӑшнӑ. 1300 ҫын финанс пирамидисенчен шар курнӑ, 210 миллион тенкӗлӗх тӑкак тӳснӗ. Ку кӑтарту ҫулталӑк вӗҫӗччен самай ӳсессе кӗтеҫҫӗ. Тӑхӑр вӑйӑ салонне хупнӑ, вӗсенчен тӑваттӑшӗ Шупашкарта. Унсӑр пуҫне Канашра, Патӑрьелӗнче тата Кӳкеҫре пулнӑ. Ҫиччӗр ытла вӑйӑ автомачӗ туртса илнӗ. Халӑх йышлӑ пуҫтарӑнакан мероприятисене ирттересси те йӗрке хуралҫисемшӗн яваплӑ ӗҫ. 900 ытла пулнӑ вӗсем. Пӗр преступлени те шута илмен. Ун пек пултӑр тесен полици ӗҫченӗсен вӑрах тата тӗплӗ хатӗрленмелле. Командӑсен хушшинчи Европа чемпионатне акӑ йӗрке хуралҫисем ҫулталӑк ҫурӑ хатӗрленнӗ. Ҫул ҫинчи аварисем 7% чакнӑ. Анчах ӳсӗрле руль умне ларакансен тата административлӑ йӗркене пӑсакансен йышӗ ӳснӗ. 308 пин хутчен штраф ҫырса панӑ. Вӗсем пурте инкек патне илсе ҫитерме пултарнӑ. Авари пулнӑ хыҫҫӑн водителе мар, ҫула пӑхса тӑракан е ӑна юсакан организацие явап тыттарнӑ тӗслӗхсем ӳснӗ. Урӑхла каласан, инкек ҫул юрӑхсӑр пулнӑран сиксе тухнине ҫирӗплетнӗ. Куншӑн 500 ытла ҫынна тата юридици сӑпатне явап тыттарнӑ. Сергей Семенов министр полици ӗҫченӗсен йышне кӗскетме палӑртнине асӑнчӗ. Ҫавӑнпа та йӗрке хуралҫисем ҫине тата та ытларах ӗҫ тиенӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Андрей. Андрей Спиридонов. Раҫҫейре 2016 ҫулта ял хуҫалӑх ҫыравӗ иртет. Халӗ вара хатӗрленӳ тапхӑрӗ пуҫланӑ. Ҫыравҫӑсене пуҫтарса вӗрентеҫҫӗ, мӗнле объектсене тата кил хуҫалӑха ҫитмеллине палӑртаҫҫӗ. Ял тӑрӑхӗн администрацийӗн ӗҫченӗсен утӑ уйӑхӗн 15-мӗшӗччен хуҫалӑх кӗнекисене тултармалла. Ҫӗрпӳ районӗнчи Вӑрманкас Кӗҫтемӗр ял тӑрӑхӗн ертсе пыракан специалисчӗ Светлана Николаева кашни киле ҫитет. Мӗнле выльӑх-чӗрлӗх тытнине, мӗн чухлӗ пахча ҫимӗҫ лартса ӳстернине, ял хуҫалӑх техники пуррине шута илсе хуҫалӑх кӗнекине тултарать. Юлашки ҫыравпа танлаштарсан, вӑл 9 ҫул каялла иртнӗ. Ҫынсем ытларах техника туянма пуҫлани палӑрать. Пӗр техника илтӗмӗр пахчасенче, ҫу уйӗсенче ӗҫлеме. Ҫав ҫӗрсенче хамӑрӑн мӗн пурри ҫинче. Кайран тепӗртакран тепӗр пӗр виҫ ҫул каялла, наверное, ворошилка илтӗмӗр, утӑ типӗтме ҫӑмӑлтарах пултӑр тесе. Ҫак ялти Геннадий Михайлов чылай выльӑх усрать. Унсӑр пуҫне ҫемйипе 50 сотӑ ҫинче утӑ, ҫӗрулми тата пахча ҫимӗҫ ҫитӗнтерет. Ҫитес ҫул ҫакна ҫырав вӑхӑтӗнче шута илӗҫ. Информацие кил-ҫурт хуҫисен сӑмахӗсем тӑрӑх ҫырӗҫ. Унсӑр пуҫне йытӑ-кушака та шутлӗҫ. Ку пӗр-пӗр чир сиксе тухас пулсан вакцина хатӗрлеме кирлӗ. Эсир миҫе сотый ҫинче пахча ҫимӗҫ лартса ӳстернине ҫыратпӑр. Ҫӗрулмесӗр миҫе сотый ҫинче лартатӑр? Ултӑ гектар патне. Ултӑ сотка патнелле. Ултӑ сотый. Ага. Пахча ҫимӗҫсене миҫе сотый ҫинче лартатӑр? Тоже ҫын пекех пӗр ултӑ соток. Ултӑ сотый. Унсӑр пуҫне ҫырав хутне ҫӗнӗ ыйтусем те кӗртнӗ. Калӑпӑр, кредитсемпе усӑ курнине те ыйтса пӗлӗҫ. Ҫыравҫӑсем информацие тӳрех планшет компьютерне кӗртӗҫ. Ку хӑвӑртрах пӗтӗмлетӳсем тума май парӗ. Республика кӑларӑм валли Кристина Адюкова, Олег Якимов. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.